Panapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kapasalamatan at kayaduan ding makatuki at ding karelang pamilya. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Efresinia Mariano, Maria Carmelita, Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Bless Constantina Pimuar and family, Richard and Jane Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Alain and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jello Benis and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Herozo, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica de Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Sikat and Almario family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducot, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia Claire, Gabriel Ella, Quincy Liven Elizabeth, Remedios Suarez, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, Fred Alonso, Ronald Bolos, Texon and Santiago family, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Inco, Jasper John Caburata, Rosario Gaza, Juanito David, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan Nulud Angeles, Sauchong Di Macali, Cuenco and Gacad family, Santos Bibar family. Wedding anniversary ng Ronald and Cathy De Leon. Safe travel, Arnold Kevin Pesnosa and kids, Kane and Nate Bitug. Para karing kayadwanan di Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Zibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carrion, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Pitches Ocampo, Imelda Nulud, Remelina Sauchong, Remberto Manabat, Angela and Marge Manabat, Renato Angeles Jr. Kapaldanan nang Germain Victor, Pancher Lucia Flores, Edna Joel, Rogelio Marieta, Romy Marites, Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Inco, Lucia Flores, Edna Joel Marit, Roel Romantes, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Echage, Jane Caburata, Marcelino Leyman, Clea Dungo, Jody Buan, Silvino Buan, Gloria Carbonell, Rosemary Dumalagan Yap, Marly Gozum Guevara. Para king kaladua da ri Jose Salvadora, Juan Severa Mariano, Maria Luz Lucila Kenching, Lorenza Roberto Huang, Norberto Dominga Angelina, Aaron Gabriel, Julian Anastasia Carmelito Rosario, Maximo Glenn Marcos Jr., Marcos III, Jose Juanita Nora, Renato Victor Isabel, Eustaquio Felicitas Roque, Catalino Lydia Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Manglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon Lauriana, Pelino Salome, Gloria Gilbert, Simeon Maria, Godofredo Hetilio Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago Rosalin, Melvin Gregoria, Eli Honorio Marcela, George Jose Marcela, George Jose Maxima, Jose Fortunata Lopez, Maria Jesus Gloria Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Terence, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Amparo, Felicidad Melanio Paulino, Patricia Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino Loreta, Pedro Cecilia, Julio Julia, Medalia Hamilcar, Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana Roberto, Mirihilda Librada, Rodencio Reynalda Nenita, George Torres, Antonio Victor Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severino Andres Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Inco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer Randy Charlie, Fernando Francisco Ignacio, Jomer Carlos Isidro Maria, Erico Mariano Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel Pablo Giao, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reyno Rey Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia Emilio, Cornelia Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria Marcela, Marcelo Gilas, Pablo Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto Arsenia, Epipanio, Maria Inco, Maria Arsenio, Jerry Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana. Among Damaso Inco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo, Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Homer Garcia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminigilda, Maribic, Antonia, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Manuel Domingo, Esmelinda, Malayo, Pinlac, Lucina, Marcelino, Dioscona, Primo, Mario Alfonso, Maxima, Raimundo David, Crisanta, Roxanne Aguilar, Macario, Mario, Maria Gozum, Jonep Rodriguez, Julifer Manalastas, Niño Cauling Dabu, Andres, Fernanda, Gerardo, Africa, Rodolfo, Ricardo, Susan, Ramon, Ruben, Jacinto, Romy, Lourdes, Pedro, Mercy, Ray, Lita Gaza, Ludi Abalos, Emmanuel, Generosa Turla, Epipania, Domingo Cortez, Domingo Carlos, Roberto Pangan Junior, Macario Gozum, Mariano Alena, Carol Nulud, Victoriano Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. At kareng maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. Kadua nang aldo ning Triduo bilang kapagsadyan tamu king kapiesta ning kekatang patulunan, i Santiago Apostol, at pagmasusyan taya naman ing kapiesta ning banal a familia. Balu tamu, e naman ke gana-ganang bale tuknangan, ya sanang panalangin tamu king misang iti, na sana bendisyunan no ring kekatang pamilya, at gawa nong tuknangan ning pamilya tamu, at lalung-lalu na ning kayang anak. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisyan ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, babie mi keka ing sablang kapasalamatan at kapurian king pamamili mu king metung a makataung pamilya para king kekang Anak. Kapamilatan ning panalangin da't alimbawa di Maria at Jose, mabiasa kami naman sanang munye lugal kang Jesus karing bie mi. Ban king balang aldo, sumulung ya karing pusu mi at gawa na keng migit kawangis na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Mebuktut ya i Ana at beit ne ing metung a anak a lalaki. Samuel ing lagyu binie ne king anak uling ngana, "Binie ne ing Ginu kanaku." E ya tinuki i Ana inyang minta ya Elkana at ing mabilug nang pamilya ban miyain king ayang sakripisyung yayain balang banua, at bang tupad king pangaku na. Ngana king asawa na, "Ituki ke ing anak arapan ning Ginu potang miyawat ne, at karin ne manuknangan kabang bie na." At inyang ayawat na ne, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torung 3 bandung tua, 36 a litrung arina, at metung a luna na ating alak. At dela ne ing anak na king bale na ning Ginu, karin king Silo, agyamang anak ya pamu. Kaybat deng kinadat ing toru, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu at manalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na ku pu inawad ku, ngeni, aku naman pung babie ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu. Miyabie ne ngeni king Ginu, at karin likuan ne para king Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Ikanta taya pu. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad kayu, ikayung makitakut king Ginu, at maglakad karing daklat na. Uling mangan ya karing bunga ning kayang pipagalan, maging maligaya at mapalad ya. Ing asawa mu mag-ari yang bungang ubas, kilub ning keyang pibale-bale. Ding anak mu mag-ari lang dutung a olivo, makapadurut king kekang lamesa. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad lang maglakad karing daklat na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Nyo makanyan yang mipanuanan ing taung makitakut king Ginu. Tangalan me sang minawa ing Jerusalem, kebaban ning bie mu. Itamu ngan pu. Mapalad la ding makitakut king Ginu, mapalad la maglakad karing daklat na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud na ning Ibpa kekatamu. Tune na katang kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung inya ing yatu e na katamu akikilala, ya ini: E ne akilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na katamu ning Dios, oneng e pa malino nung nanu ing kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, maging kalupa tayu, uling akit tamu ing tune nang kabilian. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatamung konsensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tanggapan tamu ing nanumang aduan tamu king Dios, uling pamintuan tala ring utus na, at daraptan tamu itang babie tula keya. Iti ya ing kautusan na. Maniwala tamu king lagyu ning Anak nang Jesucristo, at mikakalugud tamu antimo ing inutus nang Kristo. Ing mamintu karing kautusan ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. At king kapamilatan na ning Espiritung babie na kekatamu, abalu tamu king manatili ya ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam kami karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus para king piesta ning Paskua. Kanitang 12 banua edad i Jesus, sinuba la Jerusalem at tinagun king piesta antimo ing sadia. Kalabas da ring aldo piesta, inyang pauli na la, ing anak a Jesus pepailakwan ya Jerusalem. Dapot iti e ra kamalayan ding kayang pengari, bala ra kayabe de ring abe rang maglakad. Ikua rang mekapaglakad patingapun, bayu re aganakang penintun karing kamag-anak da't kakilala. Inyang e re ikit, migbalik ya Jerusalem at panintunan de. Katlung aldo ikit de kilub ning templo. Makalukluk ya busal da ring talaturu ding Judio. Makiramdam ya karela at saka ya mangutang. Ding sablang mekaramdam kaya pigmulalan de king talas na kaisipan at karing kayang pakibat. Mengapumulala la ring kayang pengari panakit da kaya. At ima na ngana kaya, "Anak ku, obat makanyan ing depatan mu kekami? I tata mu ampo yaku migaganaka keng e mu nanu king pamanintun mi keka." Dapot mekibat ya karela ngana, "Obat panintunan yu ku? E yu wari balu king sukat ati ku king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra atalastas ing sinabi na karela. Tinuki yang migbalik kambe ra karin Nazaret at meging mapamintu ya karela. I ima na, sinimpan na ing sabla king pusu na. I Jesus sinulung ya king edad at king kabiasnan, babie tula king Dios at karing tau. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ne pu. Bali, atlu pung bage, munang-muna, makuyad a background king kekatamung pamamasa ngeni, ing kadua, nanu ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu, ning kapiestan tamu ngeni, at katlu, makananu tayang gawan iti. Munang-muna, dimdam tamu king ebanghelyu, king di Maria, Jose, at ing anak i Jesus, papunta la Jerusalem, bang pagmasusyan ing piesta ning Paskua. Atlu la pung pekaimportanting kapiestan karing Judio at mayagkat lang munta king Jerusalem. Ing mumuna, ya pin ing Passover, o ing piesta ning Paskua. Ing kadua, ya pin ing kapiesta ning Pentekoste, at ing katlu, ing piesta da ring Tabernakulos. Ita pung mumuna, Passover, ing kapiestan ning Paskua, gaganakan da itang mika kalayan la ibat king Ehipto. Tinakas la. At itang anghel na ning Ginu, e wari ing gewa na, ligpusan no retang pasbul e atin daya, nya inaus deng Passover. Ing kadua, ing kapiestan da ring Pentekoste, Time out pu, 30 seconds na pu. Game na pu, game. Ing kadua, ya pin ing kapiestan ning Pentekoste. Nanu ya pu ing Pentekoste? Ya pin anyang ibie no ning Dios kang Moses ding Torah, ding limang libru ning Lumang Tipan. Ing katlu, ya pin ing kapiestan da ring Tabernakulos. Iti gaganakan da inyang ding Hudio miglakbe la king disyertu. At dadala de ing ausan tamung Ark of the Covenant. Pero ing pekaimportanting dili, ya pin ing kapiestan na ning Paskua, ning Passover. Ini pu maragul yang kapagmasusyan. Kaya gana-ganang Hudio, kailangan la munta Jerusalem karetang atlung festival sa reta. Pero nung e la makapunta karetang adua, itang Paskua kailangan deng puntalan. Obligado lang munta karin. Ini pung kapagmasusyan a ini, ining Paskua, metung ya pung paruminggung pamagmasusi, selebrasyun, ne pu. Talagang abe-abe lang pupunta reng mibabalen papunta Jerusalem. Atin la pung tigtigan terakan ketang mumunang aldo, ne pu. King kaduang aldo, atin lang dukit festival mu naman. Atin lang street dancing, ne, magsaya la reng tau. Ita pung katlung aldo, atin la namang grand reunion. Deta pung taga Nazaret a mipunta karing miyayaliwang lugal, mitipun-tipun la karin at magsaya. At ketang kapat a aldo, atin la namang latori ampong serenata. Magsaya la keng dalan, makanyan la kasaya ing kapiesta ning Paskua. Nya pin, akit tamu keni, obat melili ya o melakwan yang Ginu tang Jesucristo. Uling king keraklan da reng tau, e da na balu nung ninu. Balu da ri Maria at Jose, kayabe ya kareng kabalen da ing malating Jesus. Pero ali pala, melakwan ya. At uling balu da kayabe de, kanyang pauli na la, malambat bayu da ayalak i Jesus a layu king siping da. Nya pin, kanyang kayakit nang Maria kang Jesus kaybat ning katlung aldo, obat depatan mu rugu kekami ini, ngana. At kaybat ing pakibat nang Jesus, obat panintunan yu ku? E yu wari balu king sukat atyu king bale nang Ibpa ku? King isip yu pu, makanyan ing pekibat ning Ginu tang Jesucristo kang Maria. Palage ku pu, karamdam ning Indung Birhen ketang pakibat nang Jesus, lepirut ne balugbug at saka ne berug. Kaya wari pu, makanyan tamu, e naman natural itang pakibatan na ka ning anak, e paburen mu nya mu. Ali, istung pekibatan na ka ning anak, sabianan me, ne pu. At makanyan palage ku ing gewa ning Ginu, ning Birhen Maria. Peksabian ne, at uling balu na atin yang special regalu ing Apung Ginu kaya, ginalang ne ita, ne pu. Balu na datang ing aldo, ing anak na mikawani ya kaya. Pero ketang edad a ita, balu na naman ing kayang responsibilidad at nung nanung gawa na king Ginu tang Jesucristo. Sabian na pung Papa Francisco, ing kapiestan kanu ngeni, ing panagat na kekatamu, ya pin itang maging tamung pamilyang tutu at makatutuanan. Ne pu. Aliwa ya pu ing tutu keng makatutuanan. Ing tutu, alimbawa, kasal kayu, miyabe kayu, pero e na ko man misasabi, e na ko man mamanganagnan, ne pu. E na ko man parehu tudturan. Wa, tutu, miasawa kayu, pero e makatutuanan ing kekayung pamiasawa. Makanyan mu naman, Kristiyanu kang mayayaus, pero e ka makapamatawad, e mu kaluguran ding kalulu, e mu kaluguran ding kekang kasalang, wa, Kristiyanu kang mayayaus, pero keng kamatutuanan, ali ka. At makanyan ing balamu puntu na ning kekatang Papa, na sana itamu maging tune tamung pamilya at makatutuanan a pamilya. Kasi pu, malyaring estudyante ka, pero e ka mag-aral, ne pu. Mayayaus kang estudyante, pero e ka talaga estudyante. Nya, o ita pu, nung makanyan pala, dapat ing amun kekatamu bang kanita maging banal tamung pamilya, yapin itang that we be true families and truthful families. Makananu tang gawan ita? Sabi na pung Pope Francis, munang-muna, attention, pansin, ne pu. Buri nang sabian, makatutuk ka keng kekang kasabi. Ing pekamasakit pung diling sinabi da kanaku anting pari, yapin itang e ku biasang makiramdam. Minsan pu, kanyan bayu kung ordina, ating linapit a tau kanaku at buri na saupan ke king kayang problema. Oneng siyempre, bayu-bayu kung pari, kabang magsalita, isipan ku na nung nanung sabian ku kaya. Isipan ku na nung nanu ing pakibat ku ketang problema na. Kaybat mi pung misabi, sinabi na kanaku, "Among, e ku pu biasang makiramdam," ngana. At palage ku ita pu ing amun kekatamu, ita sanang ing sarili tamu, balu tayang ibili nung nukarin ya dapat. Mapaglunus a lub ngara pin. Itang e tamu mamalagwang mamie usuk, at kaya patutuanan tamu ing kayang sasabian. Mayayakit mu naman ing kekatang pamamie pansin king kekatamung pangimut, ne pu. Abalu na naman ning kasabi mu nung tune kang makiramdam o ali. Depende keng kekang katawan. Ing kadua, yapin ing appreciation. Pamanatu o pamamie ulaga. Pota pung sabian tamung, "Salamat, karagul mu saup, karagul ku utang a lub keka. Kasanting ning gewa mu. Kanyaman ning lutu mu," ngana. Den pu kanung mag-obra, ginawa lang survey at apansinan da, pota kanung pane mung kakamuanan deng mag-obra mu, mababawas 25% ing gana rang mag-obra. Potang e mu asikasu, mababawas 50% ing gana rang mag-obra. Pero potang atuan mu la at papansinan mu ing karelang obra at didinan mung ulaga, miraragdagan kanung 25% ing karelang ganang mag-obra. Ita mu pu ing kailangan, ne pu. Ita sanang apakit tamu karela ing maulaga ing karelang gagawan. Ing katlu, yapin ing lingap or affection. Connection ya pung tutulak ban ipakit at paramdam ing kekatang pamaningat, lugud at masabal. Paramdam mu king balang metung ing maulaga ya at kailangan ya, ne pu. Atyu tamu para karela. Neng kayi pu keng metung a bale, adwa lang matua, e no misasabi. Pero malalam ing presensya da king balang metung. E pa man mangailangan danum ing kasiping na, kumanen danum, uling balu na mawayan danum. Makanyan pu itang presensyang adwa na kekatamu ning kapiesta na ini. Itang mamie tang lingap, mamie tang ulaga king balang metung. Payakit tamu na kailangan la, importante la king bie tamu. Mayayakit pu ini king bie nang Jesus, ne pu. Attention, pamamie pansin. Nung lawen tayu pu ing istorya nang Zaqueo, metung yang taung malati, pero apansinan neng Jesus, ne pu. Makanyan mu naman kareng talapanyingil buis, karing makasalanan, dininan nong pansin ning Ginu tang Jesucristo. Kadua, ing pamipaulaga o appreciation. Itang babaing linapit kaya at menos bitis kaya, dininan neng ulaga. Makanyan mu naman itang balu a ikit na king templo a memaldug karing tauli nang sentimo, dininan neng ulaga ning Ginu tang Jesucristo. Makanyan mu naman ing pamamie lingap, ne pu, affection. Karing istorya na kareng mewalang tupa, itang bulag saka anak, itang babaing merakap makipangalugud. Dini nanu ngan lingap deni, nya migbayu la pamibie-bie. Ing kutang, kaninu na abalung Jesus ing pamamie pansin, ing pamamie ulaga, at ing pamamie lingap? King kayang pamilya, ne pu. Kari Jose at Maria. Nya pin siguru o iti ing panagkat na kekatamu ning kapiestan tamu ngeni. Gawan tayang kekatamu ing panagkat at panalangin ning Papa. King ding pamilya tamu, maging lang pamilya king lagyu at king katutuan. Talakad tamu ngeni at tiyagkas tayang miyagnan-agnan ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting kapiesta ning Sagrada Familia, manalangin tamu para karing kekatang pamilya, para karing kayanakan at makatua, at ngatang sumabi at manalangin. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding anggang kayanakan king yatu, kamtan da ing sablang pamangan, lingap at lugud a kailangan da, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding magbabaing tau at magdadalaga, asugpu ra ing karelang duda at kabiguan, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding pengari, akua rong aintindian ding kayanakan, at ila naman intindian do ring karelang pengari, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding ustu na edad, manatili lang anak a pusu, at e magumpisang mibie-bie king milabas, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding masulung na edad, a e ra takman ing pamagdili-dili at milako kapanaligan, malingap la sanang mitmung kagalangan at lugud, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ita ngan, mikaagyu tamung mibie-bie payapa, kayabe ning metung at metung, kambe nang Kristong mibubuklud kekatamu king lugud, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, galame na kami ning kekang pamilya, saupan mu kaming mibibie anting kekang anak, king metung a kasalpantayanan, metung a kapanaligan, metung a lugud, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan me iting sakripisyu, at king kapamilatan ding panalangin nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, at ing esposo nang i Jose, pisanmetungan mu sana ring kekaming pamilya king kapayapan at lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakapat mamung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ing bugtung mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung king kabilugan a lelangan, at tayran na ing ketawan ibat king pangawalay na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto ketawan, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, didinan mung bie at kabanalan ning sabla. Ala kang tukunang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala mi't daraun keka. Ban maging katawan at daya na ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yampang ning kekang Santa Iglesia, at lawen me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna, kambe nang Maria, kapilan man indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Santiago Apostol at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding obispo at kaparian, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin ning pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya ning Dios, meyaus tamung banal, manalangin ta kaya karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Alang anggang Ibpa, pagnasan ming mibibie anti ri Jesus, Maria at Jose king kapayapan kayabe mu at ning metung at metung. Iti sanang pamakinabang pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan ning bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu, bukas ya naman ing oras ning kekatang misa, alas 5 ning gatpanapun. At kaybat mabendisyun ya pu ing kekatang canopy, ing kekatang liturgical room, at ing bayu tang stage a proyektu da ring kekatang Betis Fiesta Committee 2024. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.